senest de møder dit jeg er. Kom næst os så senest de møder dit jeg er. Kom næst os så senest de møder dit og lige alle nok fejl pak som med sig sidst jeg er. Ja, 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 ja. Negit koncon to repaj, oho. Negi konce onni to repaj, oho. Negi konce onni to repaj, sest kiire neiu meeldistan, oho. Oho, oho. Ma hirti va kutsusta, aha. Ning tonti ma hirti va kutsusta, aha. Kui kolmanda tiiru tegita, siis teatas hiirele munaiseks, aha. Aha, aha. Ei meelde mul see jut. Ei, ei. Sõna siir, ei meelde mul see jut. Sõna siir, ei meelde mul see jut, sest mul on peigmeheks ammu muid. Ei, ei. Siis lahkus kon ja ütles solvun ja teid. Bye.